Ame'ẽ che aguyje Ñandejára ha Tupãsýme, che familia-pe, che angirũnguéra amba'apoharakuéra compañeros ha ex compañeros del canal, umi ñanderechaharakuéra ha ñanerenduharakuérape, a toda la teleaudiencia-pe. Heta aguyje ñaimemba haguére oñondivepa ko popa ary 50 años de la primera televisión paraguaya ta'angambyry porundy Canal 9 TV Cerro Corá. Ha ñande bloque deportivo ñane ñe'ẽme va'ekue ha ko'ág̃a jay'uhápe ha'e hína el primer y único bloque deportivo guaraníme en la televisión paraguaya. Roguenohẽiti hína ore karamegua archivo-gui ha pe jahecha hína omanóramo guare pe piloto de Fórmula 1 Ayrton Senna de Brasil, año 94. Ha Carlos Franco oganárõ guare upe PGA Tour. De Carlos Chechu Gamarra-ndi ha che gana por goleada Polonia-pe kuehe árape. Ogana suerte. Heta reparti la vakapipopo cancha mbyte guive. Estaba apurado ahorita. Añamoinge la gol ha opánte la gente ahorita. Ñane gol si la pova ha. Licenciado Juan Ángel Napu, ñemoambueteverõ lunes arakue Juan Ángel. Estamos entusiasmados jaháta. Las entrevistas más destacadas, jahechákuri Carlos Quechu Gamarra-pe upéi Juan Ángel Napud ha añemongeta avei Carpegiani-ndi. Nuestro país, Pablo César Carpegiani, está conforme sobre los, el calendario de los partidos amistosos de la selección. Sí, de acuerdo, siempre fui informado con alguna anticipación. Un mensaje al pueblo paraguayo en la Argentina, profesor. Bueno, yo tengo la gran dificultad de me expresar por Paraguay. Ka'irũhapete ñaime ñaĩhína Roberto Cabaña-ndi ha'e gol apoha. Aguereko recuerdo porãite porque heta veces aju ápe ha agradecertei peẽme la pemeha che ko oportunidad la ikatu hag̃uáicha aĩ jey penendie ápe ha che mandu'a jey umi 20 años ohasakuére. Ha rorememora rohóvo hína roguenohẽ ore karamegua archivo-gui kua akokueheténte. Copa del Mundo Brasil 2014 upépe, Alemania osẽ campeón ogana Argentina-pe 1 a 0. Jahecha ñahendumína peteĩ show ojapo'akue Gabriel Loco González. Orsáike ani ekobrati eñembotavýnte he'i Gabriel González Layman-pe, upe Layman-ngo paraguayo ake che mandu'a porã aime che upéramo ijypýpe en el año 1992 para uno-pe partido Copa Conmebol rehegua. Insiste y se coloca centro, está Eduardo Ortiz, atención. De la década del 60, 70, 80, 90, heta superclásico avei ta'angambyry porundy Canal 9 omog̃uahẽ pene tapỹime pende rógape ha upéichante avei heta Copa del Mundo. Kóa ha'ehína Argentina 78, upéramo la albiceleste oñekonsagra campeón. 1979 Paraguay osẽ campeón de América. Dale, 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 Tacuara, ahí está Tacuara, se fue, tiró. ¡Gol! ¡Gol de Paraguay! Relato, Gol Sapucaijára, Salvador Chaló Pinti Ícara Costa, Canal 9, omog̃uahẽ avei upe Mundial de Sudáfrica 2010 pende rógape. Jahecha avei angete Cachique Zulúpe, Jorge Gato Esteche, programa Al Rojo Vivo, en la década del 80. Omyakãva'ekue Juan Ángel Gómez, Carlos Alberto Gómez, Arturo Rubín, Julio del Puerto, Vicini, oĩva'ekue avei programa Deporte Color, avei oĩva'ekue ñanendive Rubén Darío da Rosa, pero compartíramo guare akokuehe festejo por los 50 años de Ta'angambyry Porundy Canal 9 TV Cerro Corá. Ha ápe Brindihápema, Yolanda Parca, Los Trochendi ha ambuekuéra mba'apoharakuérandi. Orgulloso de pertenecer a esta prestigiosa empresa. Ta'angambyry Porundy Canal 9 TV Cerro Corá, ha'éva hína el canal de los mundiales y de los ratings. Ápe Mario Ferreirondi, avei Rubén Darío da Rosa, ápe Isaco Verde ha hína Juan Ángel Gómez. Ápe ambue periodistas deportivos del canal ha ambue canal guave, Héctor Corte, Beto Rodríguez, Rubén Darío da Rosa, Salvador Ícar, Jorge Maracaya Gato Esteche, Pato Obando, ápe aime hína Silvia Carvalho, ndi ha'e va'ekue la primera reportera de deportes, la primera reportera femenina-pe Juan Carlos Amoroso-ndi ha avei Edi Zavala-ndi. Ndaupépe kuñataĩ marangatu Emi Báez orekopaite ha'e iporã ijuky ary año 2007 Estudio Guasu Canal 9-pe añemongeta va'ekue el finado Pancho Gorostiaga-ndi. Chaco Rally, aréma oĩ nde peharõ hína kuri Pancho. Mba'éichapa, mucha felicidad ndéve g̃uarã. Mba'eteko peo. Iporãiterei. Ijetu'úpe de punta a punta prácticamente regana, eh? De punta a punta. Heta oĩ la, la polvo, la mbutu, la mosquito, pero Ñati'ũ heta, eh? Ñati'ũ heta. Ha. Pancho Gorostiaga ogana kuri upe Trans Chaco Rally del 2007. Pancho ja ohóma va'ekue ñane'arõvo Interligas ary año 1996. Añemongetami tio ka'úandi. Amado Rodríguez he'i mesa'i. Somos refuerzo limpio. Jahaguáre oĩ bien servido. Milciades Aguilera 24 horas mokõipa irundy aravo Deportes ñane ñe'ẽme. Aguyje Milciades ha oñombe'u chéve kuehe Mili profesor ikuerái peve ofirma la autógrafo pe estadio. Famosove. Famosoiterei la karapegueño hernandariense kuéra apytépe. Ndaikuaái mba'eichakue la karapegueño apytépe la ifamosoite, pero. Ha'e he'i voi che valle yvyku'i. Eh, ha'e yvyku'i. Upe otro karapegua oĩ upe otro, pero ndaikuaái che aporandúta chupe hína mba'eichakue. Nde ningo Chalo Icar la rehoha rupi refirmáva autógrafo ne kuãchóto peve. Ha namoite hína la che cabina de periodistas, Mili Aguilera, che pueblo porã yvyku'ípe ojejapo va'ekue chéve en el año 2008, Club Duarte Ortellado-pe, aguyjémante amog̃uahẽ hína karai Miguel Roche upéramo ha'e va'ekue la tendota presidente ha avei aguyjémante al colega Aldo Lezcano-pe, che club ita yvate de la Liga Lambareña de Deportes 2005-pe osẽ va'ekue campeón, único título roguerekóva hína ha upéramo omyakã va'ekue tendota presidente ha'e hína che pehẽngue che hermano Cristino Galeano Aguilera. Popa ary, 50 años de la primera televisión paraguaya ta'angambyry porundy Canal 9 TV Cerro Corá, ha'éva hína el canal de los mundiales y de los ratings. Pe 50 años-gui ningo che ja amo mbyte rasáma, amo a la mitad rasáma arekóma 27 años, pero en dos etapas. Añepyrũ va'ekue en el año 1988-pe como asistente de cámara ha upéi oiko chehegui editor ha avei camarógrafo ha upéi ajapo jepe avei reportaje ñane ñe'ẽme ha ka'ay'uhápe g̃uarã. Ha ko'ág̃a jaikuaaháicha en la actualidad ha'e hína presentador bloque deportivo del programa Ka'ay'uhápe. Che agradecimiento hetaitémante opavetéva che ipytyvõ va'ekuépe, especialmente Osvaldo Fonseca-pe añepyrũramo guare en el año 1988-pe ja romba'apo ñepyrũma va'ekue ko ta'angambyry Canal 9-pe. Pe mitã'i akãperõ pe mba'e apu'ápe jahecháva hína en círculo, che mitã'i ramo guare, mitã'i churi, ary año 1980-pe ja añepyrũma va'ekue aju la canal-pe programa en vivo-hápe. Upéichante avei amog̃uahẽ hína a los familiares del finado don Silvio Martínez, aguyje avei Guillermo Zamudio-pe, Miguel Relorova Benítez-pe, ha especialmente don Luis Cascopane-pe, un gran maestro, una gran persona, hetaite mba'e ojapóva che rekovére, aguyje don Luis Cascopane, aguyje avei amog̃uahẽ karai Arturo Máximo Rubín-pe, ha'eva'ekue che primer jefe, División Deportes-pe, karai Ernesto Delgado-pe, Hugo Montgomery, ña Mirta Rodríguez de Sábape, Francisco Rodríguez, Aparicio Chigua Ojeda, Benito Lezcano, Darío Martínez, don Darío Cabañas, hetaite chemoñe'ẽ va'ekue, Eusebio Papi Ferriol, Gregorio Serafini, José Ortega, José Lesme, Francisco Quique Bobadilla, Aparicio Kyju Sarabia, Roberto Yacaré Ferreira, Judith Vallejos, avei Welser Insfrán-pe, Carlitos Britos, Juan Chipa Martínez, Esteban Kavaju Benítez-pe, Alberto Meister, Vicente Medina, Sixto Barrios, Martín Cachique Argüello, Alfredo Alvariza, Roque Jiménez, Cristóbal Sánchez, Ulises Cosocoso Sotelo, Hernán Gaby González, Johnny Cubito Segovia, Gerardo Zárate, José Alderete, Lorenzo Vargas, Emilio Quesupiré Villalba, Héctor Pastelito Rodas, Vidal Manopla Rodríguez, Luis Conejo Acosta, a los familiares del finado Miller Cuenca, Alberto Aquio Maciel, Rubén Darío Pico de Pato Martínez, Óscar Suceso Arieti, Julio César Cáceres, el popular Pamperito, Miguel Vera, Gabriel Piti Tillería, avei Elisángela Pereira-pe, Fabiola Prieto, a los familiares del finado Mario Quiñones, Romildo Delgado, Héctor Moyano, Rodrigo Delgado, Víctor Duarte, Pedro Barrios, Julio Mereles, Clemente Rodas, Juan Pablo Acosta, Alcides Sosa, Felipe Pinta Silgo, avei Roberto Coronel-pe, Juan Barbosa, Vicente Ganso Caballero, aguyje avei Joel Achón-pe, a los familiares del finado Osmar Morales, avei Vicente Miers-pe, che kichihápe aguyje avei Mariela Escobar, ha'eva'ekue ore corresponsal de la ciudad de San Roque González de Santa Cruz y del departamento de Paraguarí. Che aguyje teete avei Eduardo Cuchu Aguilera-pe ha agradecese avei públicamente a los familiares del finado Carlos Alberto Gómez, relator deportivo ojehayhueteva'ekue yma omanoramóme che mitãrusúpe, añerrecomendava'ekue ichupe amba'apomi hag̃ua la Canal 9-pe ha oconseguika chéve con la ayuda de Dios y la Virgencita. Avei che agradecimiento a la señora Penny y a la persona del licenciado Rogelio Alcaraz. Avei Francisco Sánchez, Emilio Margarito Galeano ha Miguel Arias-pe avei. Ha enterovetéape che aguyje teete, camarógrafo-kuérape, productores, director de cámaras ha'éva hína switcher realizadores, sonidistas, iluminadores, utileros, editores, operadores técnicos, sala técnica, control central, maquilladores ha'éva hína che revokaharakuéra ha avei ñane antena mongyrahárape, engrasador de antena. Avei aeropuerto Silvio Pettirossi-pe oñemboja kuñataĩ iporãvéva ko ñane retãme, Luz Marina González, pilarense. Mba'e ndéve g̃uarã ko ñande selección recibimiento Luz Marina? Che avy'aiterei ko'ápe aju a compartir hendivekuéra. Y envío un saludo súper especial a Ramón Silva. Che aguyje ndéve Luz Marina. Aguyje ndéve avei. Nde porãiterei. Ikatu la che retũmi. Milciades Aguilera, 24 horas Deportes, ñane ñe'ẽme. Aguilera, 24 horas Deportes. Cerro Porteño ohasáramo semifinal-pe oha'arã Barcelona de Guayaquil-ndi otérã Bolívar de La Paz-ndi. Vakapi popo ñemboharáipe, CBC La Taita osẽ campeón ko torneo ojapóva hína ASO SNT. Milciades Aguilera, 24 horas Deportes, ñane ñe'ẽme. Aime hína ko carreta-pe, San Roque González de Santa Cruz guive, camarógrafo ta'anga guenohẽpe Felipe Pintasilgo, penemomarandu hína Milciades Aguilera Kayhápe. Ko'ág̃a ndaha'éi tractorazo mbo'ehára. Ñapu'ãke lo mitã ja ko'ẽmbátama hína jajopy chupe ka'ay aku porã térã kojói revíro uevésa reve. Héra che ka'ay hína mbo'ehára. Buen día. Buen día ko'ẽtĩ porã. Montevideo, Uruguay guive penemomarandu Milciades Aguilera Vakapi Popo Deportes Ka'ay'uhápe. Ta'anga guenohẽpe camarógrafo clase A Miller Cuenca ombojehe'áva ta'anga switcher-pe hína Gerardo Zárate sonido-pe Tomatigua Hernán Gaby González, sala técnica-pe oĩ hína Ramón Toledo. Ysyry rembe'ýpe roime hína Río Monday, departamento de Alto Paranáme. La cámara del SNT Cerro Corá og̃uahẽ avei táva San Cristóbal-pe. Ñamína nendive che angirũ mba'apohára Vicente Medina peteĩ marandu ñemurãme, corte comercial-pe. Roberto Jacaré Ferreira, penemomarandu Milciades Aguilera, Vakapi Popo Deportes, Ka'ay'uhápe. Ko'ápete peve cheipytyvõ hína ta'anga guenohẽpe José Alderete, ha'éngo camarógrafo clase A. Jahamína penendive che angirũnguéra mba'apoharakuéra control. Buen día mbo'ehára, buen día umi ñande rechaharakuéra ha ñane renduharakuérape oĩ hína ko ñane retãpýre. España, La Roja, La Furia, campeón, primera vez en la historia osẽ. Televidente hérava Zacarías Torres Sánchez, ko'ẽramo sábado tiene 54 años, oiko ha'e hína ko'ẽ ambuéramo domingo, Día del Padre ta hína. Así que heta oñambave, muchas felicidades mante opavetéva tuvakuéra oĩva hína ko ñane retã tuichakue javeve. Ko pyhare las 9, Olimpia oha'ãta Fluminense ndi amo Río de Janeiro, Brasil-pe, ha'eve hína partido de cuartos de final ida Copa Libertadores de América rehegua. Porundy Canal 9 TV Cerro Corá, ha'éva hína el canal de los mundiales y de los rating, og̃uahẽ akóinte tapiaite pende tapỹime. Chepytyvõ ta'anga guenohẽpe Emilio Margarito Galeano, ha'éva hína camarógrafo clase A. Penemomarandu Milciades Aguilera, Vakapi Popo Deportes, Ka'ay'uhápe. Upéicharamo, Ñandejára ha Tupãsy oipotáramo, jajoecha jeýta hína ág̃a el 3 de febrero ary año 2016-pe. Che aguyje hetaiterei ndéve ha aipota la gente ko Paraguáipe oĩ tranquilo porque ñande ja ñande gente mbarete ha jaháta Francia. Che aguyje ndéve José Luis. No, che avei. Oje'ékuri Paraguái boleteaha oje Fuerza, fuerza. Che juka ko'ág̃a. Oje'ékuri Paraguái boleteaha Venezuela-pe ha ipahápe ñagana 1 a 0. Ndaiporivei hoy en día equipo'i Enciso. Ndaiporivei la equipo'i. Che gua'ã ñande ñaha'ã la ikatu hag̃uáicha ñagana. Añe'ana una che opa vale ndéi. Libertad Guarani ha peẽ peñeha'ãmbaitéta la pejapo la ikatumi ikatu hag̃uáicha peg̃uahẽ partido pahápe. Omborrebota Bonancieri, orekupera jey la vakapipopo Barreto, omosyryry Roque-pe ojere hese, cháke oikéta área ryepýpe, omondyky Heinze, oike, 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 gol, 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 oñoña, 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 gol paraguayo! Roque Luis Santa Cruz. Umi kurepi oprotesta orreklama mano, ndohói ningo Roque jyváre la vakapipopo. Ipécho, ipypy'áre oho ra'e. Roque ou Alemania-gui ñanembovy'a hag̃ua. Hasypeve ñaganami la Argentina-pe en partidos oficiales ko eliminatoria-pe ojapóma hína poapypa porundy ary, 89 años, oha'ã hague oñondive hikuái desde 1916. Mba'éichapa Roque, buen día, ápe ñaime Kay'uhápe ha Paraguái oheja peteĩ imagen porã pe mundial-pe, pero ikatúramo ra'e ñag̃uahẽ mombyryve. Ikatu ñagaha mombyryve, pero ñande jaikuaa ñande jajapoháva ikatumíva ha tranquilo ñaĩ. Nde Roque, este, mba'e reikuaa pe partido oñepyrũ mboyve Alemania Paraguay? Estruvei mba'e he'i nde ra'e. Eñehu'ãiti ne angirũ Bayern Múnich pegua ha mba'e nanemomaitei, mba'e nanesaludái he'i ndéve. Ne allá. Mba'e ne compañero. Mba'e le importa upéicha. Ha mba'e nde mba'e nandesaludái he'i che ha'e chupe ah upéichante voi ha'e chupe ha upe he'i la peẽ pehendu va'ekue. Mba'éko Carlos Quechu Gamarra heta reko pe vakapipopo rapykuéri Brasil contra-pe. Iporãitei Danilo, iporãitei heta romuña Ronaldo, pya'eterei Ronaldo akaka. Ipya'eterei hikuái mba'eguasu ndojapói ñande paraguayo ja'usékuri flechão ha ha'ekuéra katu saporo ha ipahápe ojoja pesẽ, empate. Exactamente, los dos ja'use la misma cosa, ndaja'úi ha'e mba'eve, ipyta mesa guýpe ojehecha. Paraguay espíritu memete hína, espíritu memete he'i la cementerio okeakue. Ha ñag̃uahẽma. Espíritu memete la ñati'ũ kambúramo sántore. Nde chukovéva anatómico floreágui, profesor. No, nde grande corbata ipa aju hína. Nde, che ha nde ndéva el asunto ápe umi mitãkuñanguéra ha mitãkaria'ykuéra. Mba'e hína ñande equipo, mba'e nde jerovia hese la Paraguay, rohótava la campeonáicha. Oha'ã porã, Paraguay ja por lo menos ja asegurama pe medalla de plata. Cualquier sugerencia peguerekóramo, ikatu pegueruka chéve ñe'ẽmombo yvytúre mensaje che correo electrónico ha'éva hína email miliaguilation.vakapipopo@hotmail.com. Upépe poroha'arõta. Ñane ñe'ẽme g̃uarã Adela Mercado-ndi, pese campeón Adela. Rosẽ campeón ha estamos todos muy ya javy'apaite. Ñane ñe'ẽme g̃uarã Sani López ha ñasẽma hína campeón Sani. Fuerza SNT campeón. Ha mba'éicha hína nde selección de Mbujape? Oĩ porã avei ko'ág̃a. Emog̃uahẽmi nde saludo ne maitei nde valleguakuéra Mbujapeyguápe. Amog̃uahẽ che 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 Mbujapeýpe saludos. Gracias, mamita. Neporãiterei. Opavetévape heta aguyje, muchas gracias mante por la colaboración che ipytyvõ haguére hikuái ikatu hag̃uáicha ñaime penendive ára ha ára. Bloque Deportivo kay'uhápe ha'éva hína primer y único en la televisión paraguaya. Sin desmerecer a nadie, desde un cafetero hasta un presidente de la República aentrevistava'ekue, ha upéva chembovy'aiterei, la trabajo ningo ndaha'éi deshonra, chéngo yma che mitã'ípe avendeva'ekue diario Canillita-kue, ha che mitã'ípe avei amono'õ jepe la mandyju, añeheñói anacéramo jepe la Paraguaýpe añeñandu añesenti como un campesino más. Che ru el finado Sixto Aguilera-ngo iteño, músico va'ekue ha che ni timbre nambopúi, che sy ña Fredesvina Galeano yvyku'igua, aguyje chupekuéra. Gracias a los televidentes, a mis compañeros de trabajo y a los ex compañeros del canal y a mi trabajo. Che rembiapóre. Ápe aentrevistaramo guare Roque Santa Cruz-pe, avei José Luis Chilaver-pe, 1997 ha 2014-pe. Upépe che primer copete, año 1996. Che ningo ha'e hína el primer reportero deportivo guaraníme en televisión. Modestia aparte. Heta profesional-ndi amba'apo jepe, karai Arturo Máximo Rubín-ndi amog̃uahẽ chupe che aguyjeteetémante ha'e che primer jefe va'ekue ko ta'angambyry Canal 9-pe, amba'apo jepe avei JJ Bernabé-ndi, Rubén Darío da Rosa-ndi, el finado Gustavo Con-ndi, ha avei el finado Guido Narváez, ndaikatúi che resarái chugui ha amba'apo jepe avei el finado Vicente López Vega-ndi, el popular Pichongo, Daniel Lugo Llamosa, avei amba'apo el finado Pedro Fernando Salinas-ndi, Alberto Meister, Ricardo Martens García-ndi, Miguel Oscar Domínguez, Juan Mongelos, ore presentador va'ekue, amba'apo jepe avei Don Edgardo Villalba Vicini-ndi, Gabriel Casenave, Santi Álvarez, Carlos Quise, Ramón Ángel Hicks, Beto Rodríguez, Bruno Pon, Fabiana Casadio, en su momento Colmenares, Fabiana Colmenares, ha en la actualidad jaikuaaháicha Salvador Ícar-ndi, aréma roime avei oñondive. Jorge Mbarakaja Gato Esteche, profesor Héctor Corte, Pato Obando, profe Benicio Martínez y por supuesto, ha nendive avei mbo'ehára Ramón Silva. Aguyjeteetémante ñande rechaharakuéra ha ñane renduharakuérape a todos los televidentes-kuérape. Jaguerekóiti ñande programa Hay'uhápe ha'éva hína el primer y único bloque deportivo guaraníme en la televisión paraguaya. Aguyje Ñandejára ha Tupãsýme, por supuesto avei che familiakuérape. Che revokahára ha'e hína Elisángela Pereira, penemomarandu Milciades Aguilera, Vakapipopo Deportes, hay'uhápe.